Oto plan prawdopodobny, zdrowy nastolatek, sukcesów głodny, nie do końca facet, choć jest już płodny. Chce znaleźć patent, co będzie niezawodny, co da mu respekt w oczach ziomków z okolicy. To spowoduje, że oddadzą mu się dziewice. Być królem boiska, czy być królem ulicy? Oto jest pytanie, a sport od dziecka ćwiczył. Nie liczył godzin, które spędzał pod koszem, lecz ostatnio ostrzej w melanż poszedł. Zasmakował alko, wciągał śród nosem, nie przepuszczał szparką, dosłownie igrał z losem. Bujał się z bossem osiedlowego półświadka. Przychodził na boisko nie na grę, lecz na ławkę. Odknąć się w porę, to nie jest łatwe. Pamiętaj, gra to wolność, a nauk to klatka. Nie wiem jak ty, ale ja śmiem twierdzić, że nauk jest zły, bo trzyma na uwięzi. Zasady są po to, żeby je łamać. To żaden dramat, że znów przegrana. Spróbuj jeszcze raz. Nie możesz dać się złamać. Życie to gra, gdzie sędziego nie da się okłamać. Co by było, gdy się wyłamać? Masz jeszcze czas, by się zastanawiać. Nie wiem jak ty, ale ja śmiem twierdzić, że nauk jest zły, bo trzyma na uwięzi. Zasady są po to, żeby je łamać. To żaden dramat, że znów przegrana. Spróbuj jeszcze raz. Nie możesz dać się złamać. Życie to gra, gdzie sędziego nie da się okłamać. Co by było, gdy się wyłamać? Masz jeszcze czas, by się zastanawiać. W dzisiejszym świecie jest coraz więcej pokus. Mocno zszarpane struny łatwo mogą się zerwać. Czasem konieczna jest przerwa. Miała od najmłodszych lat zacięcie do sportu i wzięcie u chłopców. Już w podstawówce była najwyższa w klasie i najbardziej blond. Koszykówka to był jej ulubiony sport. Bo gdy się mieszka z rodzicami i ma na spółę z młodszym bratem pokój, ciężko o spokój. Trenowała w klubie kosza 5 razy w tygodniu, dzień po dniu. Idąc na trening ze sportową wielką torbą, przykuwała wzrok męskim przechodniom. A w domu mama bezrobotna często chorowała, za to córka tryska zdrowiem. Tata lubił wypić, pracował na budowie. Ona twarda sztuka, nie miała źle poukładane w głowie. Szybko uświadomiła sobie, że od rodziców nie ma co liczyć na finansowe wsparcie. A coraz więcej pokus w życiowej dań karcie. Zaczęły się 18, nie chciała z nieba gwiazdki. Tylko z imprezy wróci do domu z nowym kolegą jego ojca samochodem. Przelotne znajomości okazały się być bardzo dochodowe. Coraz rzadziej na treningach, a coraz częściej na zakupach albo w dyskotekach. A pod szkołą co i raz to inny ziomek, który na nią czekał. Nie wiem jak ty, ale ja śmiem twierdzić, że nauk jest zły, bo trzyma na uwięzi. Zasady są po to, żeby je łamać. To żaden dramat, że znów przegrana. Spróbuj jeszcze raz. Nie możesz dać się złamać. Życie to gra, gdzie sędziego nie da się okłamać. Co by było, gdy się wyłamać? Masz jeszcze czas, by się zastanawiać. Nie wiem jak ty, ale ja śmiem twierdzić, że nauk jest zły, bo trzyma na uwięzi. Zasady są po to, żeby je łamać. To żaden dramat, że znów przegrana. Spróbuj jeszcze raz. Nie możesz dać się złamać. Życie to gra, gdzie sędziego nie da się okłamać. Co by było, gdy się wyłamać? Masz jeszcze czas, by się zastanawiać.